Díomh a chuirde chun stáisiid tá an seo san airport arís tá mar turas eile nniu tám in Manchain sin Manchester as Gaeilge tá an seo tuisgur breithlá a dheadatá ann agus le haig go bhreithlá cheannig mise agus má ggurtha agus má ggurfór ticéid le Cluiche Man City dó tuisgur takeóir Man City é tá sé trééis takeíocht do hort dó bhna seachtaí nuair bhí sin a lead óg ach mé ar bís nu sé feicágam I beag aníon ama si just buúla leis agus le má ggurthar agus an Cluiche eá sé lemuid raig. Thug mar an tram ón óstán go dtí an stáid trí leor na cathrach. Chlach an turas 50 nóméid uair agus sulabhad bhí mar an. Was he driving fast? Did he stick to the speed limit? Hope he did. Yes, we do hope he did. Bhí an atmosfér méadú agus muid ag fannacht ar an bhfoirm. Bhí mé sásta Pep Guardiola eá. Cé gur thuit City an mór le déanaí tá ord bhas agam ar Pep. An chuí a bhreithníonn sé ar an gluthe agus an chuí a dhéanann sé an lí séir. Thug mo iad geansaí dom agus le sin bhí mar réile dul. Bhí sé spéisiúil féchan ar an bhfoirn soccer is fearr domhan ag an am ag déanamh taobhsús. Bhí siad an sucar an ré chúiseach seachas a bheith ag déanamh an chuid. Chuinnig City seirbh den chuid is mód an chluiche. Ní raibh an dabhar ag Everton nach chusan dhéanamh agus iireachta dhéanamh frithon Ceol. Bhí City ag strachad deisna chruthú le cúil áil ach. The Holland 3 score all. Woo! Holland. Tháinig leaghmhis nach ar lucht Everton agus ní raibh le déanamh acu ach fannacht ar an dara cúil a bhí le teacht. Cool eile Holland. Now, tá an clear heart. We're in the hunt of an chunker ar no Grealish, Haaland agus De Bruyne agus chríochn sé dó an áid fá score like Haaland so an lad sin sé duchreid sin rire. Bhí clifa go bhaint mé an sásta leis agus an Isla City ar bór in the Premier League agus so lis am chuir déanamh inis feic mé chuir atá mo dhearg éirí dhéanamh agus an sin feic mé sibh an sin. Hiúla mar trí cheantar na síneach, rud a bhí fíor himú le feicá. Bhí na sráide na dómh le daoine. An sin stoppa mar a bob sasnach tradiisiúnta. Raibh mar bí Indiach á. Bí an bí ó gach cúndead an domhan ar fás na catharcha sasna. Ní raibh méid súil le ceol drill a chluisteáil áfach.
Bhí an ihe chríochnú sa fób éarnach. Is car ilchultúra í Manchain. Bhog daoine ó gach pórt an domhan anseo agus dág siad a dioncha orthaí. Bhuail me cheantais móthirí féin sa chathair agus fós an seo sular bhog siad arás go héireann. Now, tá mo bhric fásta teag am inis agus tá méid buúla le mo dheadas mo gur thar sa gallery alína. Níor is gom grab cean an seo, mar bhí mé man chun cúpla órach níor as riomh an sa gallery, so then me checkar an inis lo. Thug mar cuairt ar ordag leis Manchain. Is fergan of mór haibh sa ché an raibh an iseach, agus thuaigh sé a bhaimar an gomór. Now we had ceist amháin agam dit bhaintú tanmh as an turas. Bhain mé. Táim sé go mórlam. Bhí áthas an domhan orm nuair a tháinig mó os a bhil agus mó eile. Agus sé bhéin sin. Lá go fóil. 3, 2, 1, go.